non neli ako pini la adap akardom lapen ilitum apan hempu Yesu Kris ikachachak hirjume akeong ateke alanglik ningkang sam lapen alanglik kang hon kang jinso akardom nang litum kadu kawya phanta kardom nang chipilo pini nang litum pen neli arniwang nason thak arna malam kachithan jia phan neli bible angding ke en pon ke lahan loho aprangsia bangke romasor phan pol kitok akido angding pi krepli angding so troxy pen krehinian lapen berta ke mealong neli ke en pon ke lahan loho luk angding pi krepho angding so isi pen cap an lasi la aprangsi deng bala Roma sorapan pol kita akido along pen nili akinang sot ke endam alam nili nang ditempen cetan rablan ladak la rom ang deng pi krepli along pen ilitum akinang sot nili ke thek damlong la pen ki jumenai ke lahan loho thisita rengsita ilitum ke hempu arat lo thisita rengsita ilitum ke hempu arat lo pol sangho kang thir lake kupilo hala aning kibi atumaphan aning kachit he thek thedet atumaphan hala aning kemesen aning kachit he thip atum aning kirum ponangji hala aning kibi atumaphan aning kirum ponangji aning kapachit he jiaphan latumaphan kirabdun nangji pulabang solam lo lasi ilitum ke ala polsang ho ilitum aphan ikepere ke lan lo ilitum ke thisita Jesu Kris pensi thirap nangji ba ilitum ke reng sita Jesu Kris pensi rengrap nangji lalu lasi thisita reng sita ilitum ke hempu Jesu Kris arat atum lalu ilitum kai kita ninga chibi nangji ke lapen ilitum la son taksi English pen kipula puhen lo Christians belong to and must acknowledge their relation to the risen Christ pu la ilitum hempu Jesu Kris aphan ke kroy atum ke kupilo ilitum hempu Jesu Kris nang kereng tutang a hempu Jesu Kris aparman lo ba ilitum ke hempu Jesu Kris nang kereng tutang a hempu Jesu Kris aphan kapanong pitang atum pu ilitum chini dam nangji deng nangji labang so alam ke lalo ilitum kai kita ninga chibidam nangji la son dak taksi birta ke mielong ta la look angding pi krepo angding su isipen cap along ta la son taksi la birta ke mielong ta hempu Jesu Kris hala aprangse ka porhia long pol sang hokang ther le aning kirung pon aning kapachit thea son dak taksi hempu Jesu Kris ta alangli ilitum aphan ining ikirung pon ining kapachit the alam si kaningje lasi kumani arisomar ba okorjang ba yut ba akbang pu ba abang pi ba akorte ba angel discourage dat lo akayang bong ba aning bidat lo aning chit he thek thedat abang mandat lo pulotante ning chibinon hempu Jesu Kris ilitum aphan ining ikirum pon ining kapachit helam lake kupilo hempu Jesu Kris ke halakang botang amere sakaphan kiri dampo alam si kaningje kang botang amere sakaphan kiri dampo te hala John Trok sirkep aphan bite kang koksi haula e John kang bodet abang aphan kiri dam longlok te aning karong chipi pulabang solam do lasi ilitum ta ining ki oi penone ining ki bi penone ning ka chi thek thedet penone ilitum ta kang bodet abang son ke mandet lo lasi la son son atum aphan ke hempu Jesu Kris ri dam si chipalong si wan po hempu Jesu Kris ke alangli long to adlo
alang lipan ke pusi aning rong chipi arnam ke aning rong chipi hirjume ke pi hallelujah hallelujah lason dak taksi ilitum abang putinta hempu Jesus Christ ni panang kiri hempu Jesus Christ ni panang ching honduk ni chingkinodak ni tektedet ni unedet hempu Jesus Christ pencepa Halloween pustame Jesus Christ ni pan nang kiri dun Jesus Christ ni pan nang kang hondun nang oe pula ilitum ning chibi horlanan lason si ilitum ke ining arong chipi tu tekji ining ching sam tu tekji munit kelas aning ingthen kelason ahut pen ke chok dam dedet kele dam dedet monduk monlak pen ke dunang tadoko sitame la pule ke dover nang ji pukali ning ke oiver nang ji pukali ning ki biver nang ji pukali arni si arni apor nang kele hot ke ilito bir the danga phan pachini nang ji ne hem pu Jesus Christ do jo Paul samho kang thet ke hala ki thike jang aphan ta fereri athema ki thike jang ke Jesus Christ pet e pachikak on e polam kaning je tado lasi ladak la birta ke melang pen ilitum ning ka chibidam nang ji ke la hanlo hala hem pu Jesus Christ ke papiatum aphan ke deng welcome ki pi bahala papiatum pen an ke chorap chot lapukali lapen an parta ke pilo hem pu Jesus Christ ke klem alang ni ke hala papiatum aphan hala kaching kino dak atum aphan kang hon kiri dam hala tumpen kacheme rap kang tum hem pu Jesus Christ ke hala tum aphan ko son si kaching hon nang jima ko son si kachirap nang jima ko son si kadia nang jima chok chidet pusitame pu alamai hai si ke than kapere jo lang tha papia te aphan ke hem pu Jesus Christ la son si nang kerap dun bible long apoi ilitum teklong ho padusi ke kapilo hem pu Jesus Christ kang hon ke chepeklang la kang bodet amerisak ko tumaphan bahala papia tumaphan alang li ha theng parpana thakta ki thi pian saran lo anke munira tum kama thake pilo ha tum ke ni itum Jesus Christ aphan pathi long lo Jesus Christ aphan parem dar lo pusi aning rong ka chipi hur Jesus Christ rem dar lo sikitin bangni thong a phi nangreng thulo anke lang thajo pu Jesus Christ ke ha sining chedam thulong lo piniar ni an ke litum aphan ekang hon lok hirjume ikepi lok bang jokta Jesus Christ aphan kacho hai un e ahem pu man lo hallelujah hallelujah hem pu Jesus Christ ke nang ke chingkino ong nang ke hengno ong nang ke lason penakle nang ke lapu penakle chok tanglo nang ta non pena para ke nen nang lang lelo ne non pena para ke nang phanang matha pon pelo pupe hem pu Jesus Christ ke surrender de hem pu Jesus Christ ke engton te kiri dam je phan Jesus did not stop searching for sinners he went on looking for the lost ones hem pu Jesus Christ ke papi atumaphan inghon hem pu Jesus Christ ke hala papi atum apap kadiaji aphan kang hondo English pen ki pula puan lo Jesus loves sinners Jesus loves to forgive the sins of sinners Jesus loves to heal Jesus loves to be with the people Jesus loves to teach so all about loving people la si kang hon ne lila hem pu Jesus Christ along pen ka Charlie dun long ka chini long ke la lo hem pu Jesus Christ akang hon ke la lo je alang li kai kita ha aningar lo pen bang aphan akeme si kamatha la ning chibinon hem pu Jesus Christ akang hon ke nan lo aningar lo pen kai kita bang aphan akeme si kamatha hem pu Jesus Christ ke
kai kita bangapan ake me kamatha chot kali ake me matha si kam ke me ke klempi ke su kyun e tuma phan ka pe me tho Amerika chechar che tuma phan Amerika pa chechar anu kang thong atuma phan ka par julong alam ka we tuma phan ka paning jelong lason si alang li ke hala tuma phan kang hon ka chepekla lasi kaching hon kortela peninjer tum ilitum ta lason si pilokai kita chematha pon si akemia kam klem na po English pen nili pudam lo pudam lang I love to help people. I love to forgive people. I love to go through sacrifices or I love to make small sacrifices. I love to study. I love to forgive. Lason si ilitum ke kamathanaji. Lamane ne hala kang hon pa alam itum ni jibin ni ining kedok pa panchot ni kali ining kedok penapar la kang hon si ketela lasi plot ne lokat charlie jia pan ining dok ne bangapan kadia jia pan ining dok ne bangapan kerap jia pan ining dok pula pukali kapilo ne lokat charlie jia pan ing hon ne bangapan kerap jia pan ing hon ne bangapan chok chidet lo posita me kadia jia pan ing hon ne asap sabra sita me la kachi hodai det ba sacrifice pu ason apan ne ing hon jo la son si ilitum ke a hok a Christian ba a Catholic mandun thekji Jesus Christ ke la an ilitum mapanikang honapot la sigupilot ilitum ke ikai arjon the whole span of our life should be a thanksgiving to God ilitum akai arjon ta Jesus Christ la an ikaching honapot ilitum ke arna mapan ba Jesus Christ ehen pu Jesus Christ apan kaching hon ason pe manang po lasi mo kitian ta ilitum ke Jesus Christ aphan kaching hon puteng ni nedat na po hallelujah hallelujah lasi kaching hon kortela penijira tum pini ke lan sin nilang tum man kachithan rab jini ning ke hangalo mo la pini lo sini ke claim gadam hut ining thi me a hut sita me ning chi binon ne chipaning dingji bible along leki pu asonak thaksi Arnam ke aning tidap de Arnam ke aning dinglen pu ining chibira ining ki time me hota elitum ta ining thedet ining ki thiji kali ining ing samrong si bang aphan engnek hing bang aphan ining kang sam ka chipeklang la son si pini lusunita elitum chipekeng pon bom chipe me pon bom lo putemo anjo anke elitum Arnam ang novang taxi hempu ning nang ching duglo neli Arnam alam kar julong pen nang lilam kar julong pen pini lusunita mesen me et pen neli klem dam longlo ning nang ching duglo kiwang gr ni antalason le ni papeman tha ilitum ke ning ka ching dug parpik pen si Arnam panchor dom long po chi hodai long po ning ching dug long po hempu Jesus Christ le nang litum kadu kawya phanta ke mesen ning kang samjin arni nang papemano na ason akiduk kisum kahino son suri pen nang papejok dono nang ning ke me pen nang litum kadu kawya pha pini la arni ke me akardom ning kang sam kilong arni akardom nang chipilo I am wishing you a day full of joy, a day filled with the grace of God. Amen.